na intuntu bwata barayi baito bacholire n'abantu barobisi bunge aba bande bari siko bacholire nonde na ndi babwati mu cyumbonde except ya babere batagete gutumia gukora mushimi watakankobori ayeno muwakili no munyitamangana ye katipa ngotebere na onyine cyose cya CDF ayeno tabase serikali ya Kenya kwanza nabo kibese cyawe kachiche manda magendero kyayo kujukurigia serikali onye katiba gegotebanga onye kibese cyo se county kuikachiche obe ase serikali ya Kenya kwanza to bororo even CDF yao uhikichi cyo egwe kingese kiao obe ase serikali gose to bororo nkike na ndo kujukurigia na kuikobera ase serikali elindo cyo Kenyora bijamono lichibulie liswali elio igolire asa mangana ruo ebikoba bie president dero etago osoro na bwate bibyoso gwateba buno mu cyumbonde bwese yes akiri rero naitererwa kibese kichiakea 50 go 70 million kinde kiarwa ase a presidency akobekera kitaya akochikogabera chisukuru akochikogabera bintu binde eise gotoka nga ekikuwa mbolia na kigekarege okoregasi anga chi constituency chionse pie eze ya Kenya anga development igibwe kaine aye na inche no manyete nga chi constituency yabo ikoyo konyo bare serikali mutuchire aye no manyete nga bono igoyo bunasoete chi constituency chire Rift Valley mbutuchire kubwe cheito ekwa igunganje mwezi mugerango mbono nkuru bone para no igwete estimasto kale yes CDF yanya konyire yeah so na kingo kotebelinga in addition to the CDF bono iga nimbwata 500 million chi industrial park ichi CDF mechiari gocha koba asinge ncho yokoberanga no murayibwense bono iga chibese chi grant korwa Kuwait chiaruetwe more than 13 years ago chisieke ile toko na waki wotiaga egeko era Nyamira always go opposition